ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари кори ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ташриф оварданд. Дар ин ҷо нахуст сарвари давлат бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти коргоҳи нави истеҳсоли орд барои макарон дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ирода Инвест расман оғоз бахшиданд. ҳамзамон дар ҳамин ҷо 4 иншооти таъиноти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва саноатиро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. 8 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ташриф оварданд. Дар ин ҷо нахуст сарвари давлат ба фаъолияти коргоҳи нави истеҳсоли орд барои макарон дар назди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ирода Инвест расман оғоз бахшиданд. Коргоҳи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегияи мамлакат, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва бо истифода аз сармояи дохилӣ бунёд гардидааст. Иншоо дар масоҳати 2500 метри мураббаъ сохта шудааст. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки коргоҳи нав бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз буда иқтидори коркарде то 200 тонна гандумро дар як шабонарӯз дорад. Дар корхона бинои осиёб бо таҷҳизоти пурраи коркарди гандум, амбори нигоҳдории ашёи хом бо ғунҷоиши 600 тонна ва амбори нигоҳдории маҳсулоти тайёр мавҷуд мебошад. таъкид гардид ки орд дар ин ҷо асосан аз гандуми навъи дурум омода гардида барои истеҳсоли макарон, хамираи питса, баъзе навъҳои нон, самбуса ва дигар маҳсулоте истифода мешавад ки устуворӣ ва сифати баланди хамирро талаб мекунанд. ба роҳ мондани чунин истеҳсолот имкон медиҳад ки талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ бештар таъмин гардид. این کارگاه استحصالی یکمین در کشور ساخته به استفاده داده شده است که آن به طور مخصوص کارت‌های خوش‌صفت برای استحصال محصولات مکرانی نگهداری شده است. ما اطمینان کامل داریم که این کارخانه و رشد اقتصاد ملی و بالا رفتن نفوذ صنعتی کشور ما سهم ارزنده می‌گذارد. خصوصیت خاص این آسیا در آن است که آن به کارکرد گندم نوعی سخت یعنی دروم نگرانده شده است. ما اطمینان کامل داریم که این کارگاه استحصالی و رشد اقتصاد ملی ما و بالا رفتن نفوذ صنعتی کشور ما سهم ارزنده می‌گذارد. ما صاحبکاران از همکاری پیوسته پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به اندازه شدیم و تمام قوه دانش و مهارت خود را بهر شکوفایی تاجیکستانی صاحب استقلالمان روانه می‌سازیم. бо мавриди истифода қарор гирифтани коргоҳ 46 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардида музди миёнаи меҳнати онҳо 3000 сомониро ташкил медиҳад. ин иқдом дар баробари рушди истеҳсолот ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ низ мусоидат хоҳад кард. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳу сифати корҳои анҷомёфта, истифодаи таҷҳизоти муосир ва саҳми соҳибкорон дар рушди саноати мамлакат изҳори қаноатмандӣ намуда ба фаъолияти онҳо баҳои баланд доданд. ба тавсияи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкор ӯҳдадорӣ гирифт ки аз ҳисоби даромадҳои ширкат як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии замонавӣ барои 2500 хонанда дар 2 баст бунёд намояд. امروز برای ما ساکنان ناحیه باباجان غفورов روزی تاریخی و فراموش نشونده است. با شرافت صلح و ثبات پایدار وحدت ملی و سیاست سازنده پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان ما زنان ناحیه صاحب جای کاری دائمی گردیدیم و امکانیت پیدا کردیم که با مهنت حلال و در رشد اقتصادی کشور و بهبودی زندگی عائله‌های خود سهم خود را گذاریم. ҳамзамон корхона дорои сехи нави механикӣ мебошад ки барои эҳтиёҷоти худи корхона бунёд шудааст. ин сех барои таъмиру нигоҳдорӣ ва хизматрасонии техникии таҷҳизоти истеҳсолӣ пешбинӣ шудааст. дар ин ҷо корҳои таъмири таҷҳизот, омода намудани қисмҳои эҳтиётӣ, кафшергарӣ, васлкунӣ ва дигар корҳои механикӣ анҷом дода мешаванд. масъулон таъкид намуданд ки бо ба истифода додани сехи механикӣ сифати хизматрасонии техникиро беҳтар намуда боиси
کوتاه گردیدن مهلت تعمیر تجهیزات، کاهش خراجات استحصالی و افزودن ثمرانوکی فعالیت کارخانه می‌گردد. همچنین پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از نمایش محصولات کارخانه‌های صنعتی ناحیه باباجان غفوروف بازدید نمودند. در نمایشگاه محصولات گوناگون استحصال وطنی که محصول فعالیت کارخانه‌های صنعتی ناحیه میباشند به معرض گذاشته شد. از جمله نوع‌های گوناگون آرد و محصولات آردی، مکرون، روغن رستنی، محصولات پرنده پروری، تخم مرغ، خوراک آمیخته چاروا، مصالح ساختمانی و دیگر محصولات استحصالی پیشنهاد گردید. اطلاع داده شد که سالهای اخیر در ناحیه باباجان غفوروف با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و در دایره سیاست صنعتی کنونی با سرعت کشور، شماره کارخانه‌های استحصالی افزایش یافته، حجم استحصال محصولات صنعتی پیوسته زیاد می‌گردد. کارخانه‌های ناحیه با استفاده از اشیاء خام محلی استحصال محصولات رقابت‌پذیر را به راه مانده، در برابر تأمین بازار داخلی برای صادرات محصولات نیز امکانیت‌های مساعد فراهم آوردند. ضمن بازدید پیشوای ملت با نمود و صفت محصولات استحصال شونده شناس شده به اقدام‌های صاحبکاران و استحصال کنندگان در سمت کارکرد اشیاء خام وطنی، استحصال محصولات عوض کننده واردات و تأسیس جایهای نو کاری بهای بلند دادند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که رشد استحصال وطنی، کارکرد اشیاء خام محلی، تأسیس جایهای نو کاری، استحصال محصولات رقابت‌پذیر و زیاد نمودن حجم صادرات از سمت‌های مهم سیاست اقتصادی دولت به حساب می‌رود. در این زمینه به صاحبکاران جهت استفاده پررأی اقتدارهای استحصالی، بلند برداشتن صفت محصولات مطابق با استانداردهای بین المللی، وسیع نمودن حجم استحصالات، جلب متخصصان صاحب تخصص و سهمگذاری بیشتر در تطبیق هدف‌های استراتژی دولت دستور و توصیه‌های سودمند دادند. 8 ایول ضمن سفر کاری به ناحیه باباجان غفوروف، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان پس از افتتاح کارخانه استحصال آرد برای مکرون در نزد جمعیت دارای مسئولیت محدود اراده اینوست، انشاءات تعینات اجتماعی، اقتصادی و صنعتی را به طور فاصلوی مورد استفاده قرار دادند. ضمن معرفی انشاءات مذکور در ناحیه باباجان غفوروف، سرور دولت محترم امامعلی رحمان با مسئولین جهت گسترش کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی دستور و توصیه ها دادند. 8 ایول پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بینای نوی مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی رقم 11 دهات اونجی ناحیه باباجان غفوروف را به طور فاصلوی مورد استفاده قرار دادند. اطلاع داده شد که کودکستان غنچه‌های استقلال در دایره تدبیرهای سازنده به استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت بنیاد گردیده است. بینای کودکستان غنچه استقلال در مهلت معین شده با سطح و صفتی بلند ساخته به استفاده داده شد. در رفت کارهای ساختمانی همروزه از 60 تا 80 نفر متخصصان و کارمندان به کار جلب کرده شده. صفت کارهای ساختمانی زیر نظارت متخصصان اداره ساختمانی اساسی ولایت سوخت قرار داشت. بینا از 3 آشانه و تخانه عبارت بوده، برای 300 کودک پیش بینی شده است. با مورد استفاده قرار گرفتن مؤسسه نو 30 ساکن محلی با جای کاری دائمی تامین گردیده، برای تعلیم و تربیت نسل نورس شرایط مساعد فراهم آورده شده است. در مؤسسه 11 گروه تشکیل شده برای آموزش، تعلیم و تربیت، خواب و استراحت، مشغولیت‌های ذهنی و بازی و فراغت کودکان تمام شرایط ضروری مطابق با طلبات معاصر مهیا است. در تخانه بینا تالار ورزش و حجره‌های مخصوص برای برگزاری محفل‌های گوناگون جایگیر بودند. آنها برای رشد قابلیت ذهنی، ایجادی و جسمانی کودکان مساعدت می‌نمایند. در صحن مؤسسه 10 ایوانچه استراحتی بنیاد گردیده، کودکستان به نظام یگانه گرمیدهی پیوست میباشد. همزمان در دایره کارهای آبادانی و سازندگی بینای قبلا موجود بوده مؤسسه نیز پورا تعمیر گردیده است. در نتیجه امکانیت فراهم آمده است که در 2 بینای مؤسسه 600 کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته شوند. باعث خوشنودی و سرفرازی است که بینای موجوده کودکستان هم تعمیرات نوسازی کرده شد
مجموعاً در دو بینای امروزه 600 نفر کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. این همه کارهای آبادانی و سازندگی ثمره استقلالیت دولتی و سیاست پیشگرفته پیشوای ملت می باشد. از نام تمام ساکنان جماعت دهات اونجی منتداری بیان می نمایم و نسل آینده ساز را در روحیه و تندرستی و افتخار ملی تربیت نماییم. با سرور دولت محترم امام علی رحمان اطلاع داده شد که در دایره برنامه‌های دولتی رشد ساحه معارف ساختمان بیناهای ایلاوگی در یک قطار مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی ناحیه ادامه داشته، کارهای ساختمانی در مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی رقم 13 دهات اونجی در مرحله انجامیابی قرار دارند. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان رشد مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی را عامل مهم تعلیم و تربیت نسل نوروز ارزیابی نموده، با مسئولان جهت بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت، بهتر نمودن شرایط نگاهبین کودکان و وسعت بخشیدن فراگیری آنها به مؤسسه تا مکتبی دستور و هدایت‌ها دادند. افتتاح کودکستان زمانوی غنچه های استقلال واقع در ناحیه باباجان غفوروف جماعتی اونجی امکانیت نو برای تعلیم و تربیت کودکان می باشد. برای چنین تحفه به‌بها منتداری صمیمانه کل کارمندان مؤسسه را به پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم. ما مربیان کوشش به خرج می‌دهیم که همه دانش و مهارت و ملکه خود را روانه ساخته کودکان را در روحیه وطندوستی و میهن پرستی و افتخار ملی تربیت نماییم. در ناحیه باباجان غفوروف عین حال 40 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی فعالیت داشته، بیش از 7650 کودک به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. همچنین در نزد 67 مؤسسه تعلیمی 138 گروه مرکز انکشاف کودک عمل می‌کند که برای بلند برداشتن سطح فراگیری کودکان سنی تا مکتبی مساعدت می‌نماید. من غنچه باغ وطن، من اختری تابنده، امروز فردا پس از آن من در بلد، من همراه. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در ناحیه باباجان غفوروف ولایت سوخت همزمان طریق فاصلوی کارخانه استحصال خشت جمعیت دارای مسئولیت محدود شریفوب ان را مورد استفاده قرار دادند. کارخانه استحصالی در دهات به نام دادابای خالمتوف ناحیه باباجان غفوروف از جانب صاحبکار وطنی نعیم شریفزاده بنیاد یافته است. انشاءات نوی صنعتی با استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی و عملی سازی هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت کشور با طرح معاصر بنیاد شده اقتدار آن در یک ماه استحصال 700,000 دانه خشت می باشد. با آغاز فعالیت کارخانه نوی خشت براری در ناحیه باباجان غفوروف سطح تامینات این نمود مسئله ساختمانی در انشاءات ساخته شونده جشنی بهتر خواهد شد. ما خیلی خرسند هستیم که راهبر دولت و ولایت سوخت تشریف آوردن. ما همین کارخانه اقتدار رو کشادیم. یک ماه 700,000 دانه اقتدار داریم. منتدار خود را به پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم که ما سابقه رو دستگیری کرده ایستاده‌اند. در اینجا در مرحله اول 30 ساکن با کار تامین شدند. آینده با افزایش طلبات شماره کارگران به 40 کس رسانیده شده حجم استحصال نیز افزایش خواهد یافت. کارخانه در دایره فضای مساعد صاحبکاری با هدف سهمگذاری در رشد استحصالات وطنی با استفاده از تکنولوژی پیشرفته استحصال جمهوری مردمی چین در مساحت 9142 متر مربع بنیاد شده. روند کارکرد و استحصال محصولات در آن پررو اتوماتیک صورت میگیرد. ما به جای کاری دائمی تامین هستیم در این کارخانه. منتداری خودم را به راهبریت کشور محترم امام علی رحمان میرسانیم که ما جوانان را با چنین کاری دائمی تامین می‌نماییم.
пешниҳоди имтиёзҳои давлатӣ ва фароҳам сохтани шароити созгори кору фаъолият соҳибкорону намояндагони бахши хусусиро барои бунёди коргоҳу корхонаҳои нав ва рушди истеҳсолоти ватанӣ ҳавасманд намудааст. бо назардошти ин соҳибкори ватанӣ тасмим дорад ки оянда бо бунёди иншооти нав истеҳсоли дигар намуди маҳсулоти саноатиро ба роҳ монад. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи нав шумораи корхонаҳои истеҳсоли хишти пухта дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба 5 адад расид. 8 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба таври фосилавӣ корхонаи нави истеҳсоли асфалти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди суғдроҳсозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхона бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз буда иқтидори истеҳсоли он дар 1 соат 120 тонна асфалтро ташкил медиҳад. дар марҳилаи аввали фаъолияти корхона барои 10 сокини маҳаллӣ ҷойи кори доимӣ фароҳам оварда шудааст. барои ҷалби мутахассисони ҷавон аз ҷумла муҳандисон, технологҳо ва операторони таҷҳизоти муосир шароит муҳайё гардидааст. дар корхона 10 мошини боркаши калон барои интиқоли асфалт ва дигар техникаву таҷҳизоти зарурии роҳсозӣ мавҷуд аст. ибтидои корхонаи мазкур самараи дастгирию ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат нисбат ба рушди соҳибкории ватанӣ арзёбӣ гардида боз як қадами устувор дар роҳи саноаткунонӣ бо суръати кишвар ба шумор меравад. бо шарофати сиёсати созанда ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳибкорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоиди сармоягузорӣ имрӯз соҳибкорон имконият дорад ки фаъолияти худро озодона ба роҳ монанд. маҳз ҳамин таваҷҷӯҳ ва ғамхории давлат моро водор сохт ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корхонаи истеҳсолии асфалт таъсис диҳем. ҳамзамон таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои сокинони маҳаллӣ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти мо мебошад. таҷҳизоти истеҳсоли корхона аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид гардида мутобиқ ба стандартҳои муосири байналмилалӣ фаъолият менамояд. раванди истеҳсолот ба таври автоматӣ идора шуда ин имкон медиҳад ки сифати маҳсулот баланд, хароҷоту истеҳсолӣ коҳиш ёфта, самаранокии кор афзоиш ёбад. пештар мо берун аз Тоҷикистон кор мекардем. ҳозир мана нақш шуд ки ҳамихе корхонаҳо бисёр шуда истодаанд. мо дар ҳамин ҷо кор ва фаъолият карда истодем. ҳамаи мо коргарон миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки ҳамаи шароитҳоро барои мо муҳайё карда мо метавонем ки дар ин ҷо кор кунем ва зиндагии худро пеш барем. маҳсулоти корхона асосан барои таъмини эҳтиёҷоти шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд равона гардида дар ободонӣ, бунёд ва таҷдиди роҳҳо истифода мешавад. фаъолияти чунин корхонаҳо ба рушди иқтисоди вилоят, баланд бардоштани иқтидори саноатӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар гардидани инфраструктураи роҳсозии кишвар мусоидат менамояд. бо густариши минбаъдаи фаъолият, таъсиси ҷойҳои нави кории иловагӣ дар назар дошта шуда, ин омил ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолии маҳаллӣ мусоидат мекунад. дар маҷмӯъ ифтитоҳи чунин иншооти истеҳсолӣ далели равшани амалӣ гардонидани ҳадафҳои стратегии давлат дар самти рушди саноат, дастгирии соҳибкории ватанӣ, ҷалби мутахассисони ҷавон ва баланд бардоштани некуаҳволии ҷомеа мусоидати фаъол мекунад. имрӯз бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Унҷи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои нави маъмурии маркази солимгардонии соҳили Унҷи мавриди истифода қарор дода шуд. дар идома президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва дастовардҳои соҳаи аграрии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боздид намуданд. 8 июл бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои нави маъмурии маркази солимгардонии соҳил мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. маркази солимгардонии соҳил аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдулло Абдуллоев бунёд гардида барои қабули беморон бо 100 ҷойи хоб ва 30 ҷойи корӣ пешбинӣ шудааст. ифтитоҳи иншооти мазкур боз як қадами муҳим дар самти рушди соҳаи тандурустӣ ва беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ арзёбӣ мегардад.
سرور دولت ضمن بازدید از شرایط فراهم آورده شده با صفت کارهای ساختمانی، تجهیزات موثر طبی و امکانات‌های خدمت‌رسانی مرکز بهای بلند داده اقدام صاحبکاران را نمونه عبرت ارزیابی نمودند. در مرکز شعبه‌های قبول، حجره‌های خواب، بخش فیزیوتراپی، حجره‌های عصب، بیماری‌های زنانه، همچنین دل و رگ‌های خونگرد فعالیت می‌کند. در مرکز سالمگردانی متخصصان کسبی و دارای تخصص بلند فعالیت نموده خدمت‌رسانی طبق استانداردهای معاصر براه مانده شده است. متخصصان ما اصلا جوانان را در بر میگیرد. متخصصان کاردیولوگ ها داریم، اورولوگ، گینکولوگ، دکتر زنان عصبشناس داریم. وابسته به همین کار فعالیت میبرند. بعد از استفاده بردن بینای علاوگی در ناحیه باباجان غفورov ساکنان ناحیه باباجان غفورov و بیرون از آن به ما مراجعت کرده میتوانند. ما طبعا باید از دستگیری های جناب عالی محترم امام علی رحمان صبرناک استفاده برده به خلق و ملت خویش خدمت رسانیم. صحن بینای مرکزی سالمگردانی سبزکاری شده انشاءات‌های زمانوی برای بیماران امکانات خوب استراحت و فراغت را به میان آورده است. ضمن صحبت با مسئولین راهبر دولت تاکید نمودند که جلب سرمایه خصوصی به ساحه تندرستی یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست اجتماعی دولت بوده، چون این تشبسات به بهداشت سلامتی اهالی و تأسیس جای‌های نو کاری مساعدت می‌کند. ما زنان و بانوان خیلی خرسند و خوشنود هستیم که با اقدام جناب عالی پیشوای ملت در چنین شرایط ها کار و فعالیت میبریم. در مرکز خیلی شرایط ها وسیع داده شده است و در چنین شرایط های معاصر کار و فعالیت بردن برای ما افتخار است. همه تجهیزات های زمانوی بوده. ما کوشش و غیرت می نماییم که از چنین دستاوردها وسیع استفاده بریم. مرکز سالمگردانی ساحل منبعد به ساکنان ناحیه و منطقه های اطراف خدمت رسانیده در تحکیم تندرستی جامعه سهم نظر از خواهد گذاشت. همزمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان از نمایش محصولات کشاورزی و دستاوردهای ساحه اگراری ناحیه باباجان غفورov دیدن نمودند. در این نمایش محصولات دسترنج دهقانان و زمینداران ناحیه از جمله غله‌دانگی، سبزیجات پالایزی، میوه‌های تر و تازه، محصولات باغداری و دیگر نوع‌های محصولات به معرض گذاشته شده بود. ضمن بازدید به سطح و صفت محصولات، استفاده ثمرناک زمین، تطبیق تکنولوژی معاصر و افزایش حجم استحصالات توجه خاص ظاهر گردید. سرور دولت زحمت دهقانان را شایسته ارزیابی نموده برای باز هم رشد دادن ساحه کشاورزی، بلند برداشتن حاصلناکی، تأمین بازار با محصولات با صفت وطنی و سهمگذاری در امنیت عضوقواره کشور به مسئولین دستور و توصیه ها دادند. امروز کشاورزان ولایت زیاده از 35,000 گیتار کشتی زیراتی بهاری گذارده شده است که نسبت سال گذشته زیاده از 15,000 کشت زیاد می باشد. در ولایت در 6 ماهی سال جاری از 105 تا 155% محصولات کشاورزی بر زیاد اجرا گردیده است که این نزدیک 112% مجموع عمومی محصولات را تشکیل می‌دهد. چهلی که دیدید استادی امروز در ناحیه باباجان غفورov نمایش محصولات کشاورزی برگزار شده است که در این نمایش زیاده از 100 تن محصولات کشاورزی پیشنهاد کرده می شود که از قبیل همه نمودی زراعت‌ها از دانگی سرکت تا میوگی و دیگر خشک میوه و عسل و نان و دیگر محصولاتی که در ناحیه پرورش کرده می شود گذاشته شده است. تمام رشد و نمای محصولات کشاورزی این به واسطه توجه جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان می باشد که کشاورزان امروز با دستور و سپارش‌های حکومت جمهوری اسلامی به واسطه پیشوای معظم ملت جناب عالی کار و پیشبری برده ایستادند و ما تصمیم گرفتیم که امسال کشاورزان ولایت 35 سالگی جمهوری تاجیکستان را با دستاوردهای بلند پیشواز گیریم. اطلاع داده شد که ساحه کشاورزی یکی از سمت‌های اساسی پیشبرد اقتصادیات ناحیه به حساب می‌رود. طبق معلومات‌های پیشنهاد شده در ماه ینور مای سال 2026 در ناحیه باباجان غفورov افزایش حجم عمومی محصولات کشاورزی نسبت به همین دوره سال 2025 بیش از 108% را تشکیل می‌دهد. به حالت 1 ایون سال روان حجم عمومی استحصال محصولات ساحه در همه شکل‌های خوجگیداری به 680 میلیون سومانی
баробар гардида нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 113% зиёд мебошад. самтҳои муҳими соҳа пахтакорӣ, ғалакорӣ, сабзаводкорӣ, картошкапарварӣ, боғдорӣ, чорводорӣ ва парвариши занбури асал арзёбӣ мегардад. имсол аз ҳисоби бодиҳо нағз омаданаш соли асал гуфтан мумкин. дар ноҳия 17,000 оилаи занбур ҳаст вуҷуд дорад. мо ҳаракат мекунем бо оилаи занбури асал аз ин ҳам изофа кардан ба истеҳсоли асал назар ба солҳои гузашта имсол хубтар мебошад. ҳозир як мавсими асалгирӣ гузашт бо мумкин 2 мавсими асалгирӣ то ҷамъбаст шуданаш мумкин. албатта ин бевосита дастгирии муҳтарам ҷаноби олӣ соҳаи занбури асалпарварӣ нағз ба пеш рафта истодааст. шумораи занбури асал ҳам изофа шуд, истеҳсоли асал ҳам изофа шуд. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ҳамин қадам бояд занбурпарварои дастгири хизосия мо ҳазорҳо миннат дорад аз ҷаноби олӣ. майдони умумии киштии зироятҳо 24428 гектарро ташкил медиҳад. ҳамзамон таъкид гардид ки киштии баҳорӣ дар майдони 18564 гектар ба роҳ монда шуда нисбат ба соли гузашта афзоиш мушоҳида мешавад. дар баробар ин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти растанипарварӣ нисбат ба соли гузашта ба 109,1% расонида шудааст. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави маъмурии суди вилояти суғдро дар шаҳри хуҷанд ба истифода доданд. пас аз ифтитоҳи бинои маъмурии суди вилояти суғд ба таври фосилавӣ фаъолияти 4 иншооти муҳими истеҳсоливу хизматрасониро оғоз бахшиданд. 8 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои нави маъмурии суди вилояти суғдро дар шаҳри хуҷанд ба истифода доданд. иншоот дар доираи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият барои мақомоти судӣ ва ба талаботи муосири соҳа ҷавобгӯ сохта шудааст. мо аҳли кормандони суди вилояти суғд шод аз он ҳастем ки ба муносибати ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бинои нави замонавӣ бо тамоми шароитҳои арзандаи корӣ аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалии раҳмон чун тӯҳфаи арзишманди ҷашнӣ дари худро барои мо боз намуд. бо ифтихор метавон гуфт ки хислатҳои олии инсонӣ, дурандешӣ, хиратмандиву инсонпарварии пешвои муаззами миллат барои мардуми кишвар хоса мо кормандони суд ки шохаи сеюми ҳокимият мебошем намунаи ибрату омӯзиш ва пайравӣ аст ки дар ҳар амал ва қарори қабулшуда тақдир ва ояндаи инсон насли имрӯзу ояндаи ватан меистад. президенти мардуми кишвар муҳтарам эмомалии раҳмон дар ин соли тарихӣ ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ватани азизамон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афро ки имрӯз онро қонуни тиллоӣ ном мебаранд он барои беш аз 18,000 нафар сокинон амалӣ мешавад. ин бори дигар аз намунаи олии инсонӣ ва дурандешиву инсондӯстии сарвари давлати мо башорат медиҳад. истифода аз фурсати муносиб аз номи худам ва аҳли кормандон ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалии раҳмон барои тӯҳфаи арзишмандашон ба аҳли кормандони суди вилоят арзи сипос ва миннатдорӣ баён намуда бовар мекунонам ки бо амри дилу виҷдон содиқонаву софдилона барои таъмини адолати иҷтимоӣ ба ватани азизамон тоҷикистон пешвои муаззами миллат содиқона хизмат мекунем. ман ҳамчун корманди суди иқтисодии вилояти суғд изҳори миннатдорӣ ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон менамоям ки барои мо кормандони мақомоти судӣ чунин бинои замонавӣ бо шароити муосири корӣ дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфа карданд. ҷавобан ба ин ғамхориҳо кӯшиш менамоям ки ба савганди ёд кардаамон софдилона ба ватани зебоу маҳбубамон хизмат намоем. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар бинои маъмурии суди вилояти суғд ҳамчунин суди ҳарбии гарнизони хуҷанд ва суди иқтисодии вилояти суғд ҷойгир карда шуданд.
ҳамзамон ҳуҷраҳои корӣ, толорҳои мурофиа ва дигар утоқҳои хизматӣ бо назардошти талаботи муосир ҷиҳозонида шуда барои фаъолияти босамари судяҳо, кормандони дастгоҳи суд ва қабули шаҳрвандон дорои шароити зарурӣ мебошанд. با استفاده داده شدن بینای نوی مأموری سود ولایت سوخت که در آن برای فعالیت سود حربی گرنیزان خوجند نیز تمام شرایط معاصر کاری فراهم آورده شده است. دلیل رفشن سیاست خردمندانه رهبری عالی دولت در سمت تحکیم حاکمیت سودی و تامین ولایت قانون می باشد. ما судяҳои суди ҳарбӣ ин ғамхориро ба масъулияти баланд эҳсос намуда минбаъд низ тамоми донишу таҷрибаи худро барои таъмини адолати судӣ, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, риояи қонуният, таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ ва иҷрои содиқонаи вазифаҳои хизматӣ сафарбар хоҳем кард. با پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای دستگیری همیشگی فراهم آوردن چنین شرایطی ارزنده و اعتماد بلند نسبت به مقامات سودی اظهار سپاس و منتداری صمیمی می‌نمایم. امروز جهت فراهم آوردن شرایط مساعد برای فعالیت ثمرناک سودهای سودی ولایت سوق بنای مأموری سودی ولایت از جانب پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتتاح کرده شد. امروز ما سودی‌ها وظیفه‌دار هستیم که جواباً با غمخوری‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعالیت خود را در دایره قانون براه مانده در تامین قانونیت، رعایت حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند و عملی نمودن عدالت سودی سهم ارزشمند داشته باشیم. таъхонаи бино дорои ҳуҷраҳои махсус буда барои нигаҳдории муваққатии гумонбарони ҳолатҳои ҷиноӣ пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои бино ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, кормандони соҳаро ба таъмини волояти қонун, адолати суддӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ҳидоят намуданд. таъкид гардид ки кормандони мақомоти суддӣ бояд бо масъулияти баланд, садоқат ба давлату миллат ва ҳисси баланди ватандӯстӣ фаъолият намуда, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқиро дар ҷои аввал гузоранд.
8 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи бинои маъмурии суди вилояти Суғд ба таври фосилавӣ фаъолияти 4 иншооти муҳими истеҳсоливу хизматрасониро оғоз бахшиданд. Ҳамчунин дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бинои нави прокуратураи ноҳия ба фаъолият оғоз намуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки бунёди чунин иншооти истеҳсоливу хизматрасонӣ омили муҳими рушди саноат, афзоиши иқтидори истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум буда, дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти махсус дорад. июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд тариқи фосилавӣ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли дастпокунакҳои гигиении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Осиё Косметик оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки корхона дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми стратегияи миллии саноатикунонӣ бо сурати кишвар бо ҷалби 5 миллион сомонӣ сармояи соҳибкорони ватанӣ таъсис ёфтааст. корхонаи нави истеҳсолӣ дар заминаи иншооти мавҷудаи корхонаи воҳиди давлатии Садаф баъди таъмиру азнавсозии пурра ташкил гардида барои ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ мутобиқ шудааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корхона бо таҷҳизоти муосири технологӣ муҷаҳҳаз буда тамоми марҳилаҳои истеҳсолот аз омодасозии ашёи хом то бастабандии маҳсулоти тайёр ба таври худкор анҷом дода мешаванд. истифодаи технологияҳои пешрафта имкон медиҳад, ки маҳсулоти ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол гардад. дар корхонаи истеҳсоли 7 намуди дастпокунакҳои гигиении намнок ба роҳ монда шуда, маҳсулоти он асосан барои таъмини бозори дохилии кишвар пешбинӣ гардидааст. имрӯз аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи мо расман ба истифода дода шуд, ки аз ин мо соҳибкорон ва сармоягузорон саноатчиён хеле рӯҳбаланд ва хурсанд ҳастем. корхонаи воҳиди давлатии Садаф баҳри дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд чораҳоро амалӣ намуда истодааст. хусусан мо аз ҳисоби бинову иншоотҳое ки мавҷуд ҳастанд коргоҳу корхонаҳои нав ба истифода дода истодем, ки ин корхонаҳо махсусан бо ҷалби сармоягузорон ва соҳибкорон амалӣ карда шуда истодааст, ки ин натиҷаи хеле хуби худро дода истодааст. ин коргоҳу корхонаҳое ки мо таъсис дода истодем барои рушди саноати ҷумҳурии Тоҷикистон як саҳми худро мегузорад. ба истифода додани чунин иқтидорҳои истеҳсолӣ барои коҳиш додани воридоти чунин маҳсулот, баландбардоштани рақобатпазирии истеҳсолоти ватанӣ ва рушди соҳаи саноат аҳамияти муҳим дорад. این تکنولوژی جهانی است و ما این تکنولوژی رو پورا وارد نمودیم. در کارخانه 4 نمود تجهیزات استفاده برده می شود. این تجهیزات رو متخصصان شهر خوجند پورا از خود نموده این محصولات ها رو پورا استحصال کرده استادند. طلبات به این محصولات ما در بازار داخلی بسیار است و این طلبات رو تامین کرده استادیم. дар корхона 24 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. барои фаъолияти пурсамари истеҳсолӣ ва шароити муносиби меҳнат тамоми инфраструктури зарурӣ аз ҷумла маркази компрессорӣ ва дигар таҷҳизоти техникӣ муҳайё карда шудааст. таъсиси корхона намунаи истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷудаи истеҳсолӣ буда дар татбиқи сиёсати давлатии рушди саноат, дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ саҳми арзанда мегузорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорони ватанӣ баҳои баланд дода, масъулонро барои афзоиши ҳаҷми истеҳсолот, баландбардоштани сифати маҳсулот, истифодаи васеъи технологияҳои муосир ва саҳмгузории бештар дар татбиқи ҳадафи стратегияи саноатикунонӣ бо сурати кишвар вазифадор намуданд. 8 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии шуъбаи бақайдгирӣ ва имтиҳоноти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғдро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. иншоот дар доираи сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади такмили инфрасохтори мақомоти ҳифзи ҳуқуқ
суқ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии давлатӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои шаҳрвандон сохта шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани чунин маркази муосир ки дар доираи сиёсати созандагӣ ва бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардидааст. ҷиҳати рушди соҳаи нақлиёт, баланд бардоштани сатҳи хизматрасониҳои давлатӣ ва фароҳам овардани шароити арзанда барои шаҳрвандон аҳамияти бузург доранд. барои чунин ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдории самимии худро баён менамоем. мо кормандони шуъбаи бақайдгирии имтиҳонотӣ дар ин марказ тамоми хизматрасониҳои бақайдгирӣ ва аз қайдбарорӣ ва дигар расмиёт марбут ба воситаҳои нақлиётро бо истифода аз технологияҳои муосир ва низоми автоматикунонидашуда амалӣ менамоем. ҳадафи асосии мо таъмини хизматрасониҳои босифат, риояи қонунгузорӣ ва фароҳам овардани шароит барои ҳар як муроҷиаткунанда мебошад. бинои маъмурӣ аз ду ошёна иборат буда, бо тамоми шароити муосири хизматрасонӣ ва фаъолияти кормандон таъмин гардидааст. дар ошёнаи якуми бино шуъбаи бақайдгирӣ ва имтиҳоноти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҷойгир буда, ба шаҳрвандон хизматрасониҳои бақайдгирии воситаҳои нақлиёт, гузаронидани имтиҳонҳо ва дигар хизматрасониҳои дахлдорро пешниҳод менамояд. дар ошёнаи дуюм намояндагиҳои ҷамъияти саҳомии пӯшидаи рушди роҳнавард дар вилояти Суғд фаъолият хоҳанд кард. инчунин дар қисмати чапи бино 9 мағоза ва дар қисмати рости он ҳуҷраҳои махсус барои ташхиси техникӣ, муоинаи тиббӣ, хизматрасонии бонкӣ ва дигар воҳидҳои марбут ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ ҷойгир шудааст. пеш аз ҳама мехоҳам аз номи аҳли кормандони маркази муоинаи техникӣ восои нақлиёт ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани чунин шароити муосири корӣ изҳори сипос намоям. дар нуқтаи муоинаи техникӣ тамоми намудҳои восои нақлиёт бо истифода аз таҷҳизоти муосири ташхиси техникӣ аз санҷиши техникӣ гузаронида мешавад. вазифаи асосии мо таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ тавассути муайян намудани ҳолати воқеи техникии восои нақлиёт мебошад. мо кӯшиш мекунем ки ҳар як хизматрасонӣ бо сифати баланд масъулият ва дар муҳлати кӯтоҳ анҷом дода шавад. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти нав беш аз 100 кас бо кори доимӣ таъмин шуда, сатҳу сифати хизматрасонӣ ба шаҳрвандон мутобиқ ба талаботи замони муосир беҳтар мегардад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, чунин иқдомҳоро натиҷаи татбиқи босамари сиёсати давлатии дастгирии соҳибкорӣ, рушди истеҳсолоти ватанӣ, беҳтарсозии хизматрасониҳои давлатӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ арзёбӣ намуданд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоп боз як иншооти муҳими давлатӣ бинои нави прокуратураи ноҳия мавриди истифода қарор гирифт. ба истифода додани иншооти мазкур идомаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии кишвар буда барои таҳкими фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва фароҳам овардани шароити арзандаи корӣ заминаи мусоид мегузорад. бинои нави прокуратура аз ду ошёна иборат буда мутобиқ ба талаботи муосири сохтмонӣ бунёд гардидааст. дар он ҳуҷраҳои барҳавои корӣ, толори маҷлисӣ, синфхонаҳои техникӣ, китобхона бо адабиёти илмиву бадеӣ ва макони мутолиаи рӯзномаву маҷаллаҳои соҳавӣ, инчунин толори машқу тамрин бо таҷҳизоти варзишӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон муҳайё гардида барои фаъолияти босамару саривақтии кормандон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. бо мақсади татбиқи технологияҳои муосир ва истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия дар боми бино панелҳои офтобӣ насб гардиданд. ноҳияи кӯҳистони Мастчоп падидаи даврони соҳибистиқлолӣ буда соли 1996 таъсис ёфтааст. дар маркази ноҳия шаҳраки Меҳрон маҳз дар давраи истиқлолият як қатор биноҳои маъмурӣ сохта ба истифода дода шуданд. аз ҷумла сохтмони бинои прокуратураи ноҳияи кӯҳистони Мастчоп моҳи декабри соли 2024 оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар бинои навбунёд
برای فعالیت ثمره‌بخش کارمندان همه شرایط‌ها فراهم آورده شده‌اند. چنین تربیت‌های سازنده و بنیادگرانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ما کارمندان مقامات حفظ حقوق را وادار می‌سازد که جهت تامین ولایت قانون، حمایت حقوق و منفعت‌های شهروندان صادقانه و صافدلانه خدمت نماییم. میانه‌داری کارمندان پروکراتوری ناحیه کوهستان ماسچو را به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت غمخوری پیوسته اظهار می‌نمایم. ساختمان انشاءات با مبلغ‌گذاری اداره ساختمان اساسی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت عملی گردیده، کارهای ساختمانی را جمعیت دارای مسئولیت محدود پستیغف با صفت بلند انجام داده است. کارهای ساختمانی سال 2024 آغاز گردیده در مهلت معین شده به انجام رسید. با استفاده دادن بینای نوی پروکراتورای ناحیه کوهستان ماسچو باز یک تحفه ارزنده با استقبال جشن عمومی ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بوده، ثمره سیاست سازنده پیشوای ملت و توجه پیوسته دولت و حکومت به رشد انفراستراکچور مقامات دولتی می باشد. در دایره سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ولایت سوخت با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و با مقصد رشد انفراستراکچور لوجستیکی، تامین امنیت عضوقواری و فراهم آوردن شرایط مساعد برای نگهداری محصولات خوراکی در محله وحدت شهر خوجند سردخانه زمانوی با گنجایش 3000 تن محصولات خوراکی مورد استفاده قرار داده شد. مساحت عمومی قطعه زمینی که سردخانه در آن جایگیر شده است 17100 متر مربع را تشکیل داده. مساحت ساختمان بینای اساسی 2100 متر مربع می باشد. بیناهای سردخانه و انبارها یک آشیانه بوده از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود سربونه با صفت بلند و مطابق با طلبات معاصر ساختمانی بنیاد گردیده است. سردخانه و انبارها امکانیت می دهد که محصولات در تمام فصل سال با صفت بلند نگاه داشته شده طلبات آن به حد اقل رسانیده شود. با مورد استفاده قرار گرفتن سردخانه 25 ساکن محله با جای نوی کاری تامین گردیده برای بهتر شدن سطح زندگی آنها و رشد اجتماعی و اقتصادی منطقه زمینه مساعد فراهم می آید. فرمایشگر و سرمایه‌گذار این لایحه مهم جمعیت دارای مسئولیت محدود لیدر می باشد. صاحبکار وطن دوست سیدامان اسام‌الدینوف با تطبیق این اقدام در سمت رشد بخش خصوصی، تقویت انفراستراکچور نگهداری محصولات و تأسیس جایهای نوی کاری سهم ارزنده می‌گذارد. انشاءات مذکور در زمینه جمعیت دارای مسئولیتش محدود لیدر بنیاد گردیده یکی از لایحه‌های مهم ساحه نگهداری و تقسیمات محصولات خوراکی در ولایت سوخت به حساب می‌رود. در سردخانه امکانیت نگهداری نمودهای گوناگون محصولات خوراکی از جمله سبزیجات و میوه، محصولات گوشت، محصولات قنادی و دیگر محصولاتی که برای نگهداری دراز مدت حرارت پست را طلب می‌کنند فراهم آورده شده است. با ایجاد شدن طلبات بازار ما تصمیم گرفتیم که برای ساختن یک انبار بزرگ با 3000 تن گنجایش و با 1000 تن سردخانه که مطابق است به جایگاه بازرگانی بنیاد نماییم. در شهر خوجند ما انبار بزرگی که گنجایش 3000 تن محصولات را تامین می‌نماید برقرار نمودیم و در آن 1000 تن سردخانه حاضر زمان آغاز نمودیم. مورد ذکر است که موجودیت چنین سردخانه ها برای تنظیم بازار استعمالی، نگهداری ذخیره های عضوقواری، دستگیری استحصال کنندگان وطنی و تأمین اهالی با محصولات باصفت در همه فصل های سال اهمیت کلان دارد. اینچنین اقدام مذکور به رشد زنجیره تأمینات و بهتر گردیدن امکانیت های صادرات محصولات کشاورزی مساعدت خواهد کرد. بنیاد و با استفاده دادن چنین انشاءات معاصر بازگوی توجه صاحبکاران وطنی به رشد ساحه استحصال و خدمترسانی بوده، همزمان در تطبیق هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان از جمله تامین امنیت عضوقواری، رشد صاحبکاری و صنعت کنونی با سرعت کشور سهم نظررس خواهد گذاشت.
امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در منطقه آزادی اقتصادی سوخت مرحله دوم جمعیت دارای مسئولیت محدود سیر سوخت را مورد استفاده قرار دادند. در کارخانه تازه بنیاد در یک ماه با جلب زیاده از 100 کارگر محلی 35 نمود محصولات از جمله 250 ماشین خرد برقی 15,000 دوچرخه و 30,000 بازیچه های گوناگون استحصال کرده می شود که 70% محصولات تیار کارخانه به خارج کشور صادرات کرده می شود. 8 ایول پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در منطقه آزاد اقتصادی سوخت مرحله دوم جمعیت دارای مسئولیت محدود سیر سوخت را مورد استفاده قرار دادند. سمت فعالیت جمعیت اساساً به استحصال ماشین‌های خرد برقی بارکشانی، دوچرخه و استحصال 18 نمود بازیچه کودکانه روانه گردیده است. ضمن شناسایی به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که انشاءات در دایره آمادگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی با هدف رشد صنعت و استحصال محصولات عوض‌کننده واردات از جانب برادران و معروفها ساخته شده است. در کارخانه تازه بنیاد در یک ماه با جلب زیاده از 100 کارگر محلی 35 نمود محصولات از جمله 250 ماشین خرد برقی، 15,000 دوچرخه و 30,000 بازیچه گوناگون استحصال کرده می شود که 70% محصولات تیار کارخانه به خارج کشور صادرات می گردد. امروز با تشریف جناب عالی کارخانه ما گشوده شد و این برای ما سنه تاریخی است. حکومت کشور برای پیشبرد فعالیت صاحبکاری تمام شرایط را فراهم آورده است و ما کوشش میکنیم که سهم خود را در رشد صنعت و آبادی دیار گذاریم. با دستور پیشوای ملت ما کارخانه را وسیع نمودیم و استحصال ماشین‌های برقی را به راه ماندیم. در این کارخانه 35 نمود محصولات استحصال می شوند که بیشتر آن به صادرات نگرانیده شده است. منتداری خود را به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می رسانیم که ما صاحبکاران را همیشه دستگیری می نمایند. بیناهای اساسی و کارگاه‌های مکانیکی، کفشرگری، بندوبست و رنگوبار که در مساحت 12,500 متر مربع بنیاد یافته است، با زنجیره یگانه استحصالی و دستگاه و تکنولوژی نسل نو پیوست کرده شده آن تا انجام کارهای استحصالی به طور اتوماتیک به حرکت می‌آید. جاری کردن اصول نوی تکنیکی کار دستی را تا 90% کاهش داده است. یادآور می‌شویم که 19 نوامبر سال 2024 پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان ضمن افتتاح مرحله اول کارخانه سیر سوخت به مؤسس کارخانه توصیه داده بودند که در همین موضع برای قانع‌سازی طلبات مردم کارخانه استحصال ماشین‌های خرد برقی را بنیاد نمایند. از این خاطر صاحبکار میرزا عمروف در منطقه آزاد اقتصادی سوخت با استفاده از امتیاز و سبکی‌های اندازی و گمرکی تکنولوژی معاصر را از خارج کشور وارد کرده استحصال ماشین‌های خرد برقی را با برند سیر موتورز به راه ماند. ماشین‌های خرد برقی استحصال تاجیکستان می‌تواند با یک مرتبه پر کردن برق 100 کیلومتر مسافت حرکت کند. این ماشین‌ها با باربرداری بیشتر از 1 تن و 2 جای نشست موافق درخواست مردم با سقف گشوده و پوشیده استحصال کرده می‌شوند. حالا استحصال قریب تمام قسم‌های دوچرخه در داخل کارخانه به راه مانده شده است و تنها 3 نمود لوازمات از خارج کشور واردات می‌گردد که این از درجه بلند کاردانی متخصصان تاجیک و استفاده درست تکنولوژی معاصر شهادت می‌دهد. سیاست خردمندانه جناب عالی میباشد که امروز در جمهوری کارخانه‌های استحصالی زیاد شده با صاحبکاران شرایط خوب برای افزودن استحصالات فراهم آورده شدند. در منطقه آزادی اقتصادی سوخت یک چند امتیازها پیش بینی شدند. از آن جمله محصولاتی که وارد میشوند آنها از باج گمرکی و انداز آزاد میباشند. از این امتیازها استفاده برده ما محصولات استحصال کرده‌مان را به غیر از جمهوری با دولت‌های همسایه ازبکستان، قرقیزستان و قزاقستان صادرات میکنیم. همه تجهیزات و دستگاه‌هایی که با کارخانه وارد شدند بی‌واسطه با متخصصان خود کارخانه وصل و نصب شده به کار درآورده شدند.
манфиати дигари истифодаи технологияи нав то 10 маротиба кам кардани кори дастӣ дар ҳамвазнсозии чархҳо мебошад. ҳангоми кор дар ин корхона мо бо таҷҳизоти замонавӣ техникаи нави ҳозиразамон шинос шуда онро дар кори худ истифода мебарем. миннатдории худ ва аҳли кормандонро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор менамоем. масъулини корхона оянда нақша доранд ки дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ҳаҷми истеҳсол ва содироти маҳсулоти корхонаро афзоиш диҳанд ва дар амалисозии ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ босуръат саҳми арзанда гузоранд. сарвари давлат иқдоми муассиси корхонаро дар бунёди чунин иншооти саноатӣ, таъмини сокинон бо кори доимӣ ва саҳмгузорӣ дар рушди истеҳсоли ватанӣ муҳим арзёбӣ карда ба масъулон супориш доданд ки барои ҷалби сармоягузорӣ дар минтақаи озоди иқтисодии суғд ва бунёди иншооти нав чораҳои иловагӣ андешанд. минтақаи озоди иқтисодии суғд соли 2008 бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта дар давоми 17 соли охири фаъолият дар он бо ҷалби сармоягузорони дохиливу хориҷӣ 27 иншооти саноативу хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шудааст ва ҳоло дар 25 субъекти дигар корҳои лоиҳакашӣ ва озмоишӣ идома дорад. соли 2026 дар минтақа 5 субъекти нав бо таъсиси 300 ҷойи кории нав ба қайд гирифта шудааст ки самти фаъолияти онҳо асосан истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ва хизматрасонӣ мебошад. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. сиҳату хонобод бимонед.